Nuɔri canɛ ku thuŋ ŋɔa. Ŋu la go̱o̱r ni duɔr dee yu pɛth kɛ yom kɛɛl kɛ ni da̱rɛ wä ɛ dee yu thuɔ. Canɛ ku thuŋ ŋɔa. Kä mɛ cɛ teti ci nalɛ biɛtdɛ ca kɔn juuc. Yuar ŋä kɛ gɔ̱a̱r ŋä message ni cɛ teti mɛ ci ɣɔw biɛtdɛ nɛmɛ. Lutdɛ ni ɣöö mi ci na biɛt ca na juuc. Lutdɛ ni ɣöö mi ci na biɛt ca na juuc. Kä kɔn yɛ kɔn jiöödi. Cä wee nɛnɛ ɛn biɛt cɛ lut ni ɣöö ca na juuc. Ɛn jɛn wu rial naan rɔ diɛn kä go̱o̱r kɛ ti tactics ni. Ɛ mäc rɔ diaal a naŋ kɛ ti ma ɛn jɛn go̱o̱r kɛ bi duɔth cɛ mäc diaal yu duɔth kä pathai. Ɛ mäc diaal mɛ kuɛlɛ nɛn jɛ riŋ kumɛ ɛ tɛ mal mi thany kɛ mal kac ɛ diɛn naan kä mal dee kulɔ rial rɔ diɛn kä. Ɛ ɣöö di ca ŋa̱c mäc ti ca ji̱ SPLM-IO kärɛ kɛ mɛ jiäk näkɛ 2013 amäni 2025. Ka kɛ mɛl jiäk kɛ kɛ mɛl pɛn terɛ nuɔrä nɛnɛ. Mëë juɔc kɛ nara 2013 thiɔw mäc in ko̱rä ni kɛɛl. Mëë la jiök kɛ gat ma cäät inuni na mäc. Jiök na mäc in bia jiäk in ko̱rä. Ken na mɛ nömä ikɛ since 2013 näkɛ 2013 amäni mɛ ca kä yɛn. Ken na mɛ nömä i te duay te tɛɛr kɛ ko̱r. Ca mäc ti di̱t ku jiee nuɔ̱ɔ̱ri. Te ca mac, ca mac, ca mac kɛ Kuoth, ɛ Kuoth Nhial. Ɛn jɛ ɛn kun alɛ te nɛn te di riŋ ji̱ Juba, riŋ kɛ wani cual kɛ UN, kɛ cual kɛ African Union, kɛ cual kɛ IGAD, kɛ cual kɛ East African Community. Ɛn ɛn kɛ ɛn tɔ̱nɛ. Ɛn Juba wa ruac na kɛ thuk kɛl ɛn ji̱ gaŋ kɛ kɛn nɛ kɛ wäär. Cäŋ yi kiɛl ran te jɔw mi di̱t ba wee ɛ jɔw ma inɔ. Ɛ ta̱a̱n te Juba. Ɛ ta̱a̱n te Juba. Ci kɔn jiön nɛ cɛ lun nɔ mi ci na bi ci biɛt ca na juuc kiɛ nuɔr cu ja bia i̱ guic i̱ dee pɛth in ko̱r. Ko̱r an mɛni ti Kuoth jɔɔdɛ kɛ ko̱r Kuɔth mi kualɛ tɛɛrɛ jɛ naath. Ɛ ko̱r Kuɔth yuuth ni kɔn. Wä jɛ ni bia ŋa̱c. Cu ja mä cu ja guic jɛ cɛ rɛ jal na di ran jɛ ɛ buur wa Juba walɛ. Ɛ ko̱r dee ni jɔ. Kä ko̱r mi näk na ciɛ mi parɛ ni nyany thi̱n lɔɔrä nɛ yɛ ta̱a̱n ŋɛɛnydan na ni la yuɔ̱thdan banɛ ŋɛɛny bi na riŋ thi̱n lɔɔrä nɛ. Go̱rɛ ti skili. Känɛ nɛ mä ko̱r Kuɔth ma tɛkɛ saadɛ tɛkɛ sanikɛ. Ca pär ɛ lel lɔɔrä nɛ tɛkɛ sanikɛ. Lɛl jɛ step bi na wä wanɔ ba mɔnɛ lɛl nɛ anɛ. Kä nɛ mi ca wä mi lɛl kɛ wumi nɛ mi ca ku gɔl nɛ kɛn gaari lɔ kɛ mi yi ku ben yi ya ya. Ɛ riandi kɔn dial ti ca wä li kap tä mi ca gɔl kɛn ci wä ni kɛn dee kä jɛ mäc ri kɔn nä. Dee kä jɛ mäc ri ya kä dee jɛ. Kä jɛ nɔ mäc ti ba kä la no̱o̱ŋ kɛ ko cɔl ni jɛ ɛ donation. Cɛ mi ya ku lo lar la cɔl ni jɛ ɛ donation ca wä lar nɛ thok yɛn nɛ thok ja̱a̱n ɛ ku report ɛ naŋ. I̱ gaari ɣöö mäc ti di̱t ti ya jɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ci di̱t jɛ mäc gaari in kumɛ Juba cär mi la kuɛ no̱o̱ŋ nɛ nuɔ̱ɔ̱ri mäc. Lar ni ja̱ŋ nɔ nɛ lɛbɛ. Gaari ɣöö nɛ lar ma kua lar mäc diaal thi mayɔ ka̱n naŋɔ. Thi mayɔ ka̱n no̱o̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kumɛ mɔ cär mi kuɛ supply ni nuɔ̱ɔ̱ri kɛ mäc. Ɛ ja̱ŋ nɔ lat jɛ nɔmɔ. Kä ɛn ɛ mi ca gɔl ni dee kä jɛ mäc rɔ yakɛ dee jɛ. Ɛn jɛn kun alɛ wur ni di mɔ. Ɛn jɛn kun alɛ wur nɛ. Mä te an wee wä bok bɛ kän ya bok. Mä ŋu nɛ wulinikiɛn bɛ kän ya kä bok. Ɛn ciɛliŋ la la̱r kɛ nɛ na bakɛ lɛ ciɛl bä. Ko la thi ɣɔw mäc ti la̱r kɛ ciɛliŋ. Kä ci pɛn ti rɛ SPLM-IO mäc rɔn ti di. Ŋäcni jɛ ko̱r mɛnɛ tɛk kɛ jɔk. Ciɛ ko̱r jɛ, ciɛ ko̱r ŋuɛ̈tni nani mi nan dee wee wanɛ naŋni mut in walɛ dee na cop dee na diɛn wä riɛt jɔw. Ciɛ jɛn. Ɛ ko̱r dee ni. Kä ko̱r Kuɔth bi ŋa̱c. Mäni nɛy ti kɔn thiee kä mi ci nɛy ti kɔn ti thaar Jubɛ mɛ kä mi wa̱a̱p dee ku cikɛ teti mɛ yic cupɛ. Ɛn kun dee ya kɔc lɛl yɛ wupä nɛ kɛɛl. Kä Jubɛ ya go̱l, ya go̱l ɛn teti mɛ ya go̱l, ya go̱l lä däär nɛ. Lo̱k nɛn a dee wëë tumɔ. Dee mac a luk. Kä yɛ kɔn jiɔt yɛ wen duŋ buɔɔr, duŋ buɔɔr mi wee ya wee, wee tuth. Ɛ kun a lɛ ri̱i̱ŋ, ɛ ri̱i̱ŋ Juba. Ba thar yɛn yum. Lɛl thi̱n jɔwä. Thiɔw gua̱a̱ wurä. Thiok gua̱a̱ wurä gat ti nɛn Juba ɛn thum a ɛn nɛn kɛn thum mäcni. Ŋun ni yomdɛ. Ŋun ni yomdɛ cu ja bia duɔr pɛth cu ja bi ŋɔaŋ. Kä cä kɔn ni lueek kɛ ka̱a̱cni video ni ti kɔn ni ti kɔn ɛ ka̱a̱cni kɛ diaal mɛr kɛ yɛ. Cä kɔn ŋän dunɛ analysis ŋän analyst. Ŋän analyst mɛ bä nyuur ti̱ti̱ mɛ lar kɛ mɛ leŋu. One, two, three. Jɛ mɛn ni lar kɛ jɛ nɛ kakɛ lar kɔn. Bi raan biɛ bi thiec kä mi wa ca bi thac ya käp kä ca yuay käp kä bä jɛ cä lar cä pay jiɛn ruac ni ni bi message nyɔ gɔ̱a̱r nyɔ. Kä bä jiɔn ti tɔ lar kɛ ja̱a̱ŋ kɛ propaganda ni. Cä jiɔn di Korean ca luɔc kä social media. Ca luɔc kä social media kä lar kɛ jɛ ŋum luɔc kɛ social media buɔ̱m kɛ ni jiɛn SSPDF. Ko mi wa wä liŋ ɣɔ̱ kɛ mɛ ca ɣɔ̱ kɛ mɛ wa tɛ gua̱a̱m ya käp. Bin dee ni ti gua̱a̱m dɔ̱ŋ te ya ŋäc ɣöö thuɔ̱k kɛ yiëë thuɔ̱k. Ba diɛn bum. Ɛ ji̱ kua liŋ ɛn dee ɣöö ɣɔ̱ ya ko ya ɣän gu̱w ɛn di̱t nan ca juuc kä ya mäc kɛ diaal naŋ. Ɛ put ni kɛn. Bia ŋa̱c ɛ propaganda ni nɔnä. Kä ca ko nɛy tin te kä media ca nɛy ca col ɛ division 20, SPLM-IO division 20. Kä nuɔ̱ri kɔn diaal kä ruac kɛ mäni ja̱a̱ŋ ti kɔn diaal ti pe SPLM-IO. Ɛ kɔn SPLM-IO division 20. Kɛ ɣöö mi lar kɔ kä social media ɛ mi bum kä Facebook. Ci wä riɛŋnɛ Facebook ci ground ci nyanɛ kɛ. Kua̱diɛn lɛ bi bum kɛ ka̱a̱cni. Kä cia liŋ nɔ ca liŋ raan kä ji̱n. Ŋäcni jɛ mä ji̱ ram mä la jäŋä message mä la ruacni dee ŋäc yɔr kä. Maybe mä ciɛ jɛ message, ciɛ message di lo̱c. Mä cɛ la friend näŋ wal näŋ wal. Mi ci jän ŋä message ci lo̱c. Cɛ lun ɔ yɛn la friend. Yɛn ni kɔn la biaŋä bi jä message kä mi thim yi lat rɛ kä ŋudi. Ɛn video ni la lɛr yia kɛ jek kä mi yia jek kä mi ŋu kɛr ŋä follow. Cu bi käp ni mɛ la ruac ni mɛ kɛ mɛ la yɔr kɛ mɛ kɔn friend. Guilɛ yi ŋä follow kä ker ŋä follow. Mä ker ŋä follow ci dee mɛ jek video ni cäŋ pacɛ post nɛ ni dinä. Kolɛ bä ran baŋ thiee ran kä mɛ thimɛ yi lar kä payɛ video lar nɛ ni dinä dee jɛ payɛ video post. Kuayɛ post nɛ ni dinä. Kä jɛn ker ŋä follow. Video la kui̱ wä jɛ mɛ ya kul share nɛ ite kɔŋ. Lakin mɛ yɛ follow. Ɛn jɛn diri jɛ video. Nɛ nɛ ciɛ nɛmɛ kɛ wä online diri jɛ. Nɛmɛ kɛ wä Facebook. Diri jɛ jɛ. Kä ram mi na ruac kä Naath Wisdom Podcast ɛ ŋän bä. Naath Wisdom Podcast nan ɛ ŋän ni kui̱ manage. Ɛn jɛ nɔ mä ɛn video mä cɛ lar mä cɛ bär la bä yup ku ŋa̱c jɛ tɛk nɛy te lät kɛ bandol i̱. Ɛn jɛ nɔ bä tha̱a̱n ɛ yu naŋ kä Naath Wisdom Podcast bä la tɛm bä yu post ni kɛl ɛn video ŋuan mɛnä kä page dɛ mɛnä. Ɛn jɛ nɔ. Ŋa̱c jɛ näŋ gɔaa mä canɛ biɛt cɛ lun ɣöö nɛ ɛ wɛny jek kɛ kɔn. No. Kä bä inɛ ni jiök gaari nɛy ti̱nä. Kɛn thikɛ päl. Waŋ kɛ cieŋ kɛn kä nak kɛ na derɛ duth derɛ kɛ nɛn duth kɛ. Ca kɔc nyuɔ̱th ni cap yia̱ kɔc nɛn la nyuɔ̱th cap ko̱ri rɛ kual a tɛɛr kɛn. Tɛ cap di yia̱ kɔc nɛn wä geŋnikiɛn. Kä di kɔn ɛ ka̱cni. Nakɛ ni na kɛn, nakɛ ni na cia la nɛn nyuɔ̱th kɛ ni na kɛn te yan nä. Kä duth kɛ. Kɛn ni. Kä Korean ca lɛ luɔ̱c social media. Kɛ kä ground yɛ jɛ bɛy. Kä Juba wa per kɛ thariɛn ma jɛ Salva Kiir ɛn jɛ rɔl di kɔn diaal nɛ kulɛ riŋ kɛ pok tabo. Wa jiök kɛ Salva Kiir wanɛ ni piny kɔn diaal. Thil ram mi nyuur kä AC wanɛ. Thil ram mi ti AC ni. Ɛn jɛ nɛ ti nɛ kɛ jiök ɛn wukɛ dun kɛ päl kɛ AC ni cia duth thi̱n. Wa bi wee ri̱ŋ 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 ɛn jɛ rɔl di ti kä pok tab ba thariɛn bɛ nyɔk duee mac riŋ kɛ ni jɔk wɛ Kiir. Kä jiök wɛn ɛ pok tap. Kä ca gäk ɛ kɛn ɛ Juba thil ram mi thil ɣöö bä kac raar thil ɣöö gua̱a̱m dee raar ɛ kual kä kɛ ca yɛn. Amni ca yɛn mi ci wee kual rɔ gatɛ kä gui̱ni. Kua kä adɛdu thil ɣöö wuɔr. Ɛn ɔ riŋ ɛ kɛ pok tap kɛn diaal mɔ juɔyɛ kɛ thi̱n ɛ kɛ tal mat ɛn Juba thil mi wee. Ɛn lät diaal kɛn ɛ gak kɛn ɛ business diaal thil mi wäk thil ɣöö yio̱w. Buɔth näk ni na. Ca thar in juɔc ni pok tap kɛn diaal. Ɛ juɔc pok tap. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛn Juba kualɛ ɣɔ̱c ni ŋu kä ɛn jɛn kumɛ nɔ pɛn. Ɛn jɛn kumɛ nɔ ti bo̱o̱r ɔ. Thil mi ti kä Juba. Bi tɔ̱ɔ̱c ni kɛn kä diɛɛr ɛ bi tɔ̱ɔ̱c kä Juba. Kä dee bɛ jiɛn thi̱n. Ca kɛ jiök Kiir thil ram mi wee mi jiäk kɔn bɛ kɔn jiäk kä Junub. Thil ram mi wee mi bi rɔɔdɛ kual mi bi wee mi dɔ̱ŋ. Ca gä thil ram mi wee. Ɛn jɛn ca juɔc piny ni kɛn diaal ci riŋ pok tap ɔ. Kä ba nɛn ɛ kɛn ci duth wurä. Bi la wur ni ciaŋ AC nɔ ci duth päl yɛn. Ci duth päl kä AC ni. Mɔny jɛ ni bia ŋa̱c ɛn rɔnä mi ci na biɛt cɛ lun ɣöö nɛ thim gɔaa mi wek. Ciɛ jɛn. Ciɛ jɛn cu ja bi loc jun jiääk kɛ lɔr lɔr. Kä mɛ ruac nɛy lɔr mɛ ŋän ciɛ ram mi mal ŋɔaŋ ɛn jɛn la kulɛ ruac ɛŋä. Kɛ yɛ ca ŋɔaŋ, ca ŋɔaŋ mä ram mi wa mal ŋɔaŋ thilɛ jɛ, thilɛ jɛ kä ŋä. Ca mal ŋɔaŋ. Der ŋɔaŋ yɛn ɛ diaal ɛ dee bi ŋɔaŋ. Ɛnɛ ŋäcni jɛ. Ko̱r mɛni ciɛ mi lɛɛl kɛ ni ɛ yuɔ̱c yuɔ̱c lɔɔr ni thilɛ jɛ. Kä jɛn mɔ jiɛc na rɔ diɛn jiɛc ŋuɛ̈t wɛ ko̱r bi rɔ thiec ɛ leŋ wi̱c jɛn mɛ jaa wä bi ŋuɛ̈t wä ko̱r ɛ thi mac. Dee kui̱ wä kuoth. Dee kui̱ wä kuoth. Ŋäcni jɛ nɔnɔni. Kuoth la jiök kɔn ni di mä ji̱ ram la liŋ video ni kä ni mɛ kuay tu. Ci thaani kuoth ci kɛ dee mi luth piny. Kä ci thaani kuoth ci kɛ dee mi luth nhial. Ɛn duɔ̱ɔ̱r wɛɛ nɛ ɛn wä ca lat jɛ kuoth bi tuɔɔk jɛ. Mä ji̱ ram liŋ video ni kä ni gɔaa kɛ mä ji̱ ram mä liŋ cäni ni gɔw. Thaani kuɔth ci kɛ dee mi luth piny. Thaani kuɔth ci kɛ dee mi luth nhial. Kä mi ca lat kuoth bi tuɔɔk ci dee mi ga̱ŋ. Ci dee mi ga̱ŋ nɛnɛ ci dee mi luäŋ ga̱ŋ. Ɛnɛ ɛ gui̱ni ran kɛ waŋ. Mä ji̱ ram mi la dhɔl lɔcdɛ mä ji̱ ram mi mal ŋɔaŋ. Wurɛ cu cɛ ŋɔaŋ go̱o̱r wä ki̱t mɛnä. Päl ŋɔaŋ. Päl ŋɔaŋ. Ŋäcni ni jɛ ti lɔcdun ɣöö wal mɛ. Banɛ win. Kui̱ nhɔk kui̱ lo̱ banɛ win mɛ kui̱ diw ci ku diw mɛ ji̱ ram mi la ji̱ na nuɔ̱ɔ̱ri ci kɛ fel ji̱ ram mi nuɔ̱ɔ̱ri ba la li̱em kɛ ni na. Ey. Ci wä ki̱t dee thuɔ̱k. Cuɛ nuɔ̱ɔ̱ri wä ki̱t dee thuɔ̱k. Ɛn jɛ ɛn ɛ muɔ̱ɔ̱c kä mäc ɛ kuth nuɔ̱ɔ̱ri mɔ kɛ kuth nhial. Ɛn jɛ ɛn muɔ̱ɔ̱c kä mäc ɛ kuth nhial ɔ. Ɛn jɛ ɛn wäk raan ko̱o̱r kɛ yɛt kɛ mut kɛ käp ɛ dubap. Ŋäcni jɛ. Ŋäcni jɛ ɛn jɛ ruɔ̱n walɛ mɛ. Ɛn jɛ ruɔ̱n walɛ mɛ thi kɔn ruɔ̱n mi dɔ̱ŋ. Kä ŋäcnɛ i̱ thaadɛ bä ŋäcnɛ wä ki̱t dee päthkɛ. Ŋäcnɛ i̱ päthkɛ ti bi thuɔɔc jɛ ɛn duŋ ji̱ nu ŋäcnɛ ikɛ. Päthkɛ. Wä ki̱t dee. Ɛn jɛ ɛnɔ. Cu ja bi wee tɛ mi teti. Gui̱ni jɛ ŋɔ wee di mɛ ran di ka kɔn jiön nɛ ca wee tɛ tur mi puɔt. Kuni tur mi bi puɔt ma mi wa wurɛ dɛ gua mi kɔn jiɛ kɛ. Ci jɛ ɛnɔ pudɔ. Kä wa cɛ duth pudä. Ɛmäni ɣöö cia nyuur wi̱i̱ kɔam. Kä wan puɔ̱tdɛ cɛ bi mil jiääk kɔn inyɔ. Cɛ bi jiääk kɔn. Ɛn jɛn puɔ̱tdɛ. Ɛmäni ɣöö cia nyuur wi̱i̱ kɔam. Ŋäcni jɛ ɛnɔnɔ. Ŋäcni jɛ.